إلا جيتيو لبرشلونة ضروري ما تجيو تفيزيتيو البارك Güell. Restez avec nous pour voir comment accéder à cette belle vue du parc. Pour accéder au parc, vous avez trois possibilités. Soit vous prenez un taxi, c'est plus rapide وريحتكم en face à l'entrée du parc Güell. Mais c'est un peu cher. Soit c'est le bus touristique. Et si vous êtes sportif, vous pouvez y aller en métro. Et c'est entre 20 à 30 minutes de marche pour y accéder. Il y a beaucoup d'escaliers et de pentes. Donc, كيما قلت لكم ضروري تفيزيتيو البارك Güell. وباش توصلوا ليه يا اما تاخدوا ان تاكسي اللي غيحطكم في الباب ديال البارك. C'est plus pratique mais plus cher. يا اما البوس توريستيك ويا اما كيما درنا هاد النهار خدينا المترو وكتمشيو كديروا واحد لا مارش ديال 20 à 30 minutes فيها بزاف ديال الدروج والعقابي mais on s'est bien amusé وضحكنا بزاف. Pour accéder au parc, il faut acheter le ticket. حنا خديناه en ligne. Je ne sais pas واش كيتباع sur place. Le prix est de 10 € la personne. كاين بزاف ديال لي سيت اللي كيبروبوزيو en plus de la rentrée des kits touristiques اللي كيدخلوا معكم وسط le parc واللي كيفسروا لكم en détail historiquement tout ce qui est dans le parc Güell. Le prix كيقدر يوصل حتى ل 100 €. Le parc Güell هو l'œuvre ديال l'architecte Antoni Gaudí واللي صيب aussi la Sagrada Familia ويمكن لكم تشوفوها في une autre vidéo en détail. Il a créé ce parc entre 1900 et 1914 et il a été ouvert au public en 1926. Et le parc est considéré patrimoine mondial de l'UNESCO. في الأول البارك كاينين des vendeurs اللي كيبيعوا des souvenirs وكدوزو على هاد لي بون اللي سميتهم les trois viaducs et qui permettent de compenser le relief incliné du terrain ou surtout de faciliter la communication entre les différentes zones du parc. De préférence, تجيو دوزو toute une après-midi في البارك Güell باش تستمتعوا بلا ناتور وبلي جاردان d'autriche اللي كاينين وسط البارك وبلا فيو بانوراميك على برشلونة وسورتو تشوفوا لا بيل architecture ديال أنطوان غودي اللي كاينه au milieu du parc. Voilà, حنا وصلنا هنا للساحة. Une place très connue في البارك Güell, c'est la place de la nature ولا le théâtre grec. واللي كان شحال هادي كيكون فيه des spectacles en plein air et des manifestations de culture populaire catalane. كما كتشوفوا معنا le parc Güell il est très visité كيجيو ليه بزاف ديال لي توريست وضروري الا جيتيو لبرشلونة تجيو لهاد البلاصه فريمون غادي تعجبكم. Et une fois كدوزو الساحه وكتهبطوا كتلقاو هاد لو مور اون ترينكاديس والترينكاديس هما هاد لي سيراميك دو ريكوبيراسيون اللي كاينين فوق لو مور واللي كيعطيو هاد الجمال ديال هاد المنظر. كيبان لكم توت او فون لا سوبر فيو على لا بيل فيل دو برشلونة اي سورتو لا بيل اركيتكتور ديال أنطوني غودي. كتشوفوا معنا دابا لي بافيون دو كونسيرجري واللي جاو في لونطري برينسيبال دو بارك وفيهم la maison du gardien ou la salle d'attente pour les visiteurs. وهاد les deux pavillons فيهم une très belle toiture. كما كتشوفوا le mur ديال la place de la nature كما قلت لكم juste avant هو recouvert بالترينكاديس مصيب بلا سيراميك d'où le charme ديال هاد la place. Une fois كتهبطوا من la place de la nature ولا le théâtre grec كيبانوا لكم بزاف ديال les colonnes غتشوفوهم معنا tout de suite. هما هادو ils sont 86 colonnes et c'était conçu pour devenir un marché. وفيهم حتى هما des morceaux de trincadis في le plafond. وهنا تنهبطوا l'escalier monumental, l'escalier très connu غنوريه لكم tout de suite واللي فيه une fontaine sous forme de tête de serpent sur le blason de la Catalogne et d'un dragon aux couleurs très vives. كتشوفوه معنا دابا وهذه هي l'image la plus populaire du parc. وهاد l'image ديال salamandre décoré هكا بالترينكاديس هو لو سامبول ديال لا فيل دو برشلونة وكتلقاوه بزاف في لي بوتيك اللي كيبيعوا لي سوفونير ديال لا فيل كوم بورت كلي ولا جوست كوم ديكوراسيون. فوالا وريتكم ان ابيرسو جلوبال ديال البارك Güell واللي ضروري تمشيو ليه une fois تمشيو لبرشلونة. Ça va vous prendre toute une après-midi mais vous allez voir l'un des monuments les plus connus de Barcelone et une des réalisations ديال أنطوني غودي. شوفوا معنا لا فيديو حتى الاخر
حيت غنوريكم l'entrée principale ديال Parc Güell و bien sûr les restaurants de Casablanca ضروري غنتغداو هنايا في هاد l'endroit. غنوريكم الغدا اللي خدينا في الريستورون اللي جا en face مع البارك Güell وغنخلي لكم في الاخر ديال لا فيديو لا كارت منو ديال هاد الريستورون et des photos على لو dépliant اللي كيتعطى في لو بارك. C'est un guide ديال البارك ou là une carte qui vous montre les différents endroits اللي كاين في البارك Güell. Aussi vous pouvez scanner le code QR اللي غنحطو لكم juste après واللي غيعطيكم un audio guide gratuit على داكشي كامل اللي كاين وسط البارك Güell. نتمنى لا فيزيت ديالنا لو بارك Güell تكون عجباتكم ونتلاقاو في une autre vidéo باش نوريكم un autre monument اللي ضروري ما تفيزيتيوه ملي تمشيو لبرشلونة. Je vous dis amusez-vous bien et profitez bien de vos vacances et à bientôt.